لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. Isilah hidupmu berbagai hiasan, puaskan hatimu dengan kemewahan. Tetapi ingatlah, semua akan sirna, tiada yang abadi di dunia ini selamanya. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، يفقهوا قولي، يفقهوا قولي. بسم الله، ربي الله، حسبي الله، توكلت على الله، اعتصمت بالله، فوضت أمري إلى الله، ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، والعمل الذي يبلغنا إلى حبك يا رب العالمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب الحديث: كن عالما أو متعلما أو مستمعا ولا تكن رابعا فتهلك. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. Sebagai hamba yang dhaif, ngada lupa hita mamanjatkon syukur alhamdulillah tu hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. On ma di ari na sadari on, bisa hita kembali ayah umak bersilaturahmi, bermuwajahah, bertatap muka. On ma untuk mangalanjutkon majelis taklim yang insya Allah diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangkin hubege ayah umak madung salose takhtim tahlil dohot doa muyu. Inda muda-muda dope ro guruna. Ima so upacopat saotik on. Pala painte-inte imam kita ayah umak di musojid. Inda muda-muda dope ayah umak ro imamna. Sementara madung salose adzan, aha do umak iamalkon? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Inilah diamalkan. Anggo bisa ayah umak, selesai maghrib amalkon 10 noli. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Piga noli? Tai adong tambana. Ya amanal khaifin, aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, sallimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, najjina mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, ab'idna mimma nakhaf. On ma umak ita amalkon 10 noli antara maghrib dohot isya. Madung jumada umak iamalkon on? Ai ca inda pe. Nda jumada dope umak iajarkon. On mantong baya na sonangan ayah umak na manuntut ilmu. Hanya orang yang menuntut ilmu yang akan selamat. Orang yang beramal belum tentu selamat. Anggo na so ikhlas do ia tu Allah Ta'ala, inda selamat umak. Jadi muda menuntut kita ayah umak, insya Allah ita boto sanga dia na benar i. Sebenar kita tu jolo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas kita di dalam hidup ini membiasakan kebenaran, bukan membenarkan kebiasaan. On do tugasta ayah umak na mangolon. Membiasakan kebenaran, bukan membenarkan kebiasaan. Jangan mentang-mentang madung ipabiaso ho, angkon ibenarkon giot muda. Tai aha na benar i, on ma umak ita pabiaso. On ma so bahat ita ayah umak marsyukur tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dapot kita dope hidayah, sareto dohot taufik. On ma baen na bisa ita hadir, on ma tu majelis taklim na marbahagia on. Kemudian, salawat dan salam tu ruh ni baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dohot ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga salawat dohot salam na senantiasa ita kirimkon, sanga pe ita bacaon, dapotan syafaat kita mulai tu alam hasiangan on, on ma di dunia on, lopus tu alam na parpudi sanoli on, ima di yaumil mahsyar. Di sada maso na ijanjion ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a, wal amru yauma idzin lillah. Jadi maradu ayah dohot umak, bahat-bahat kita mangucapkon salawat dohot salam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allah, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Semoga nian sapa salawat dohot salam ita bacaon on, berhak ma hita mandapat syafaatul uzma sian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tarlobi ayah umak on, hita masih berada di bulan Rabiul Awal. Namun sebelumna ayah umak, hita bacaon jolo surah Al-Fatihah, Ummul Quran. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Na huhormati, on ma selaku Bapak Mudir, boti sareto kaluargana, selaku ibana ma pimpinan Pondok Pesantren Mustofawiyah na hita cintai on. Kemudian adong dison ibunda pimpinan asrama putri, na sangajo ayah umak mambuka mangarintis on ma majelis taklimta on. Semoga on sasudena menjadi nilai tambah sandigan di jolo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian para kaum bapak, para ustad-ustad, para guru-guru, tokoh-tokoh masyarakat, baik ia tokoh adat songon i tokoh agama. Kemudian tu umak-umak nami sasudena, songon i tu na tobang-tobang, na baru ipatobang, na tobang-tobang tanggung. Harana na tobang-tobang tanggung on ayah umak ra adong pitu mocom sebak ni on. Mala tope ari Sinayan poken i ma lain sebak nia. Mala tope buse di ari Salasa di Kayu Laut lain buse sebak nia. Adong bage sebak gombung goarna. Isuri ia lipung tu belakang, ipaunjom buse sotik tu jolo. Jadi on ma ita sasudena na hadir on ma di ari na sadari on. Alhamdulillah, bope songon on ayah umak di Mustofawiyah madung libur, madung marayap goarna. Marsapa au tu daganak, aso mele amang idokon marayap. Au na huboto amang marayap binatang dei ningku. Aha do langa marayap? Rupa on ma baya dangolna na tobang-tobang i. Inda malo na tobang-tobang mandokon huruf J. Mandokon rajab ke tu rayap. Biasona tong jat rajab tempo ma. Bo, marayap langa nia. Rupana marajab langa mandokon. On mantong ayah umak ita na tobang-tobang on. Ma na daoan marsili-sili te. Mambaca Yasin ma baya anak boru. Bok tope lewat au ngon parik nai, ibaca ia ma baya marseolan pambaca nia. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Na dangol ma da. Makanya ilmu itu kawan hidup tumpangan mati. Mangolu ita i ginjang dunia on ayah umak, mesti dohot ilmu. Nanti kita wafat di alam barzakh. Songon i tu alam akhirat di yaumil mahsyar, yang menyambut kita ayah umak hasil daripada ilmu dan amal. On ma nangkin umak so huajarkon di hita, hita amalkon sapulu noli antara maghrib dohot isya. Aha nangkin amalanna ayah umak? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Sapulu noli ibacaon. Baru disambung, ya amanal khaifin, aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, sallimna mimma nakhaf. يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. يا أمان الخائفين أبعدنا مما نخاف. On ma da ayah, so iamankon Allah Ta'ala ita, insya Allah, ngon na ita biarkon. So isalamatkon Allah kita ngon na ita khawatirkon. So dilepaskon Allah Ta'ala ita ayah umak ngon na ita cemaskon. So ipadao Allah Ta'ala ita ayah umak ngon aha-aha sajo na ita takutkon di ginjang ni dunia on sampe sandigan torus tu akhirat. Bagi yang belum pernah diamalkan, mari Pak, mari Bu, sama-sama kita amalkan, insya Allah. Rade ita mangamalkonna? Wah, insya Allah ita amalkon. Ibu bapak na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. On ma umak so mangolu ate-atenta na mangalaksanaon pangajian on. Harana ayah umak, mang ita bahas najolo. Pandokon ni Imam Ghazali ayah umak, aha ning ia, mautul qalbi sababuhu salasatun. So mate ate-ate ni manusia i penyebabna adong tolu. Aha do i umak na pertama? Mau singgung ma najolo umak dison. Aha do penyebabna so mate ate-ate ni manusia i? Na pertama ayah umak, hubbud dunya. Cinta dunia. Au marsapa jolo guru. Aha do langa na idokon karejo dunia? Segala sesuatu yang tidak mendatangkan manfaat di akhirat, on idokon ma ayah umak karejo dunia. Aha sajo inang karejo na padonok hita tu Allah Ta'ala, on ma inang na idokon karejo akhirat. Mangan hita umak, niatta so tahan naron sumbayang. Mangan ko nangkin ayah manyogot i, niatmu so tahan ko na mangaji on. Maka makanmu yang tadi itu adalah kerja akhirat. Harana niatmu nangkin untuk ibadah, untuk padonok diri tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala sesuatu ayah umak na bisa padonok hita tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, on ma na margorar karejo akhirat. Tai bantuk amal akhirat pe ia, sumbayang, mangaji, baca Quran, martahlil, marzikir, puasa, marinfak, sodakoh, dan lain-lain. Anggo na padao hita dongan Allah Ta'ala, ini adalah pekerjaan dunia. Marubah ia manjadi karejo dunia. On ma umak anggo dunia on, sadia bahat hartonta, inda taroban de. Sadia tinggi pe ayah umak jabatan, inda na taroban. Aha sajo ayah umak, bahkan maninggal ko umak e, maninggal ayah tokin nai, martongkar anakmi, jauh do sude harto i. Ro na menek nai angko disi ning ia, au do na pature-ture amanta, au do na mambolo inanta, au do baya na paubatkonna tu jae tu julu. Martongkar baya pinompar ni baon gara-gara ni harto i. Ro na godang nai get disia sude harto, ro buse na menek nai get disia bagas pucako. Jongjong abang nai ibuat ia ma piso. Jongjong anggi nai itiop ia buse ma dabongko. Ro sidada boru lepe-lepe oto-oto. Inda barani mangkuling harana inda mardayo. Inda dong dayo ni dada boru. Martongkar ma ayah umak. Asi dongan na ro na sada itiop ia sasabi, ro na sada itiop ia tal cangkul. Marsitampulan galai gara-gara ni herto. On ma umak so ulang terlalu cinta ita ayah umak tu harto. Inda pe na so tola deges bagasmu martingkat, silakan. Inda pe na so tola bahat kendaraanta, silakan. Anggo bisa ayah umak, kayo-kayo do ita alak na Islam on. So ulang ma enteng tu roha ni alak-alak non muslim i tu ita. Ibayar kalai ita ayah umak jongjong. Ibayar kalai, ikirim kalai pakean-pakean di ita. Ita contoh umak pakean ni alak-alak non muslim. Marsapa najolo sada bayo alak Kristen tu alak na Islam. Aha ma langa jagat kalobianmu songon kami? Aso mele adaboru angkon pake julbab, pake basahen, aso mengkon itutup-tutupan. Padahal itu adalah keindahan. Bo, ro bayo na Islam on umak, na utikan do jawabna ibaen ia. Ibuat ia bulu-bulu mancakun ia, adong na marbungkus, adong na so marbungkus, itimbungkon ia. Tolong jolo buat di au bulu-bulu i ning ia. Mandokon na Kristen on. Ibuat bayo an ayah umak na maua, na marbungkus. Loh, aso na marbungkus ibuat ko di au? Sugari na so marbungkus i so tinggal mangulum do ma ning ia. Anggo le nantong jo na so marbungkus, na so marbalut nga sopan. Songon i ma da hami halak na Islam on. Anggo inda ibungkus, inda ibalut, inda sopan. Pala deges bajumu, umak songon on, marbaju kurung ko, marjilbab ko, magot iasmu na sagoreng i. Tartarik halak lai mangidana, harana inda dies i parbalan ni utu adong bage disi. Rarak do ma iasmu disi, na mangkagaris, na mangkabukak, mangkalungkap, olo. Jadi ibalut ayah umak, ditungkus, aha gunana? Agar kaum lelaki ayah umak tertarik. On de, on ma indahna ayah umak Islam. On ma so sering ita bahas ayah umak. Na idokon Islam adalah selamat. Selamat na ita papangani i, selamat sude aek na ita inum i, selamat sude pakean na ita pake i, selamat ayah umak epeng na ita tabuskon i, selamat na ita jama, selamat na ita lege, selamat na ita pandang, selamat na ita tangihon. Apabila madung selamat ayah umak sude, on ma na idokon Islam. Anggo jabat madung salamat hita inang, songon dia so bisa manyalamatkon. Anggo jabat madung bisa hita manyalamatkon, on ma na margorar muslim. Pala bahat na dung bisa manyalamatkon, wa li jami'il muslimina wal muslimat. Ima sude na umak doa. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat. Berarti bukan cuma kita yang selamat. Kita sudah bisa menyelamatkan. Harana ayah umak, on ma so ita bahas na lewat i pandok ni Imam Ghazali. Penyebab na pertama ayah umak, so mate ate-ate gara-gara ni aha? Hubbud dunia, cinta dunia. Antong anggo songon i umak, ulang be ita terlalu cinta kepada dunia. Inna baen na so tona umak marbarang sere, maranting-anting marsatonga kilo sabariba, silakan. Inna baen na so tona umak margonjong salipan godangna, silakan. Inna baen na so tona ho markarosi na baru, lamari na baru, podoman na baru, silakan. Isilah hidupmu berbagai hiasan, puaskan hatimu dengan kemewahan. Tetapi ingatlah, semua akan sirna. Tiada yang abadi di dunia ini selamanya. Inda adong na kokal i ginjang dunia on, ibaen ko pe goar ni anakmu si Kokal, nangkan na kokal. Paulakon do sude tu jolo ni Allah Ta'ala. Mana yang aku titipkan kemarin? Mana yang aku titipkan dulu sewaktu kau di dunia? Dison bo ya Allah ya Tuhanku, partanggungjawabkon sudena ayah umak. On ma so ulang terlalu cinta ita ayah umak tu dunia, harana on menyebabkon ate-atenta ayah umak mati. Ro pe guru nangon dia mangajari hita, inda baya ra masuk be ayah umak. Aso madung mati umak ate-atenta. Na'udzubillah. Yang kedua, aha dope idokon ia? Al-ghaflatu an zikrillah. Lalai daripada mengingat Allah. Pala martelepon kita ayah umak tu anakta, tu babere. Halo, halo, sehat do hamu? Anggo tu Allah Ta'ala pe umak martelepon ni. Inga halo ninna be. Ala, ala, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Adong do umak di Al-Quran. Inda halo ninna. Ala, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ingatlah, dengan mengingat Allah, hati akan menjadi tenang. Jadi na paduana nangkin ayah umak, lalai daripada mengingat Allah. On ma umak pala mandoah pe ita so inda ikabulkon Allah. Mandoah ko inang na sala do baya doahmu. Inda na tu Allah Ta'ala roha niba, na tu harto i do na tu bagas i roha niba, na tu halak lain i do roha nia. Ro halak lain on na tu adaboru nia i do roha nia. Martahlil ia, la ilaha illallah, marpira manuk i so dobu na iboto nia do. Na ibana me. On ma da maradu ayah dohot umak sidang pangajian na terhormat. Aha pe ayah umak zikirta, on dalanta do on mangingot Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yaqbalullah du'a qalbin ghafil. Allah tidak pernah menerima doa orang yang hatinya lalai kepada Allah. Jadi dalanta do untuk mangingot Allah na mangaji on umak da. Ma ita bahas ma nian, jadi bukti ni aha do na di umak na mangaji on? Aha dope, bukti ni aha do on? Bukti ni cinta. Bukti ni cinta tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al mar'u ma'a man ahabba. Ima songon Nabinta. Seseorang itu beserta orang yang ia cintai. Aha na ita cintai umak, i sajo do giot tacarito. Aha na taboi lala ho dongan ni indahan giotmu, i sajo ma naron ayah umak. Alai pe umak, para reporter, para penyiar-penyiar, baen na malo do alai mandokon kata-kata i, so manarik ilala dongan, so cinta alak ayah umak. Pangajianta on pe baen adong do sesuatu na manarik tu ho, so leng ra ho hadir. Betul umak? Anggo na so manarik do ilala hamu pangajianta on, na marmantakan do hamu on. Te alhamdulillah, on ma boi ditunjuki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leng tagi ita lala, leng jop bayar rohanta, leng cinta ita ayah umak. Jadi na songon i do ayah umak, dijalakan do aha dalanta so bisa mancintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para guru-guru, ijala ia do carana so jop roha ni murid nia. Murid, ijala ia do carana sanga songon dia so holong roha ni guru nia tusia. Anak, ijala ia do carana ayah umak, so sayang ayah nia dohot umak nia tusia. Seorang istri, ia cari cara agar suaminya tetap senang di sampingnya. I ma umak, jalai carana so holong roha ni halak alai mudia. Lemparkon senyum kata peli di saat ketika kaluar i angon bagas. Baen apal badakmu, so ulang adong ingatan nia tu dadaboru na lain. On antong martingkat pitu boimu, on ma so get paduaon nia. Te isambut ko antong, sugari senyum ko langa baya. Senyum ko, on ma. Alai pe umak penyiar na songon i, dibaen kalai berita. Aha ma, sebuah bis telah jatuh ke jurang. Setelah diselidiki penumpangnya ada 15 orang. Ternyata diselidiki lebih jauh, satu meninggal dunia, dua luka parah, tiga luka ringan, empat sehat, lima sempurna. Pas mantong da 15 setengah jam. Maradu ma do di ayah umak. Songon dia so manarik tu halak berita i. Berita hangat, berita aktual nia. Anggo idokon nia antong berita dingin ngai tangion dongan te. Paksa idokon nia berita hangat. I ma so iboru abaya mandok mangida na tobang-tobang i. Manonton ma alai kadang-kadang sasaborngin i lopanna so mangarti do ia na pandok ni baya. Na so dong do sotik pe baya pangartian. Te na bahasa-bahasa ilmiah do, na bahasa-bahasa keren do. Saya datang kemari bukan untuk mengintervensi ning ia. Harus secara paralel ning na mangoni, supaya ke itu pargedel ning roa nia. On ma so na dang holan dabo ayah umak na tobang-tobang on. Jadi nangkin na paduana ayah umak aha? Al-ghaflatu an zikrillah menjadi penyebab ayah umak mambaen ate-atenta menjadi mati. Anggo songon i aktif hita ayah umak marzikir. Songon dia do langa nidokon ayah umak marzikir on, mengingat sambil menyebut. Makna ni zikir dua ayah umak. Yang pertama, yang kedua menyebut. Atau yang pertama menyebut, yang kedua mengingat. La ilaha illallah. I ntong sebutan ma goarna i. Tai di roha niba ayah umak, inda dong be na dong selain Allah. Inda dong na dong selain Allah. Anggo nga idokon ko gorar ni anakmi, tupa ho tusia. Paksa ia apil-apil ko, si Barahim goarna, ya Barahim, ya Barahim, ya Barahim, ya Barahim. Anggo inda idokon-dokon ko gorar nia, lupa ho tusia. Te anggo dung jotjot idokon-dokon ko gorar nia ayah umak, nangkon pe isebutkon ko gorar nia, rame ingot ko. Ingot ko do anakmu na i Jakarta i. Nga be na idokonmu gorar na be. Ingot ko do umak anakmu na i Malaysia i. Ingot ko do sudaromu na i Medan i. Aso, harana madung jotjot ipaingot-ingoti ho, isebut-sebut ko gorar nia. I ma so makna ni zikir ayah umak, menyebut sambil mengingat. Jadi anggo songon i ayah umak, jangan pernah kita lalai daripada berzikir kepada Allah. Na patoluna aha do na manjadi penyebab mate ate-ate? Irsalul jawarih fi ma'asillah. Membiarkan anggota badan berbuat maksiat. Membiarkan anggota badan berbuat maksiat. Piga sudena nangkin ayah umak? Ulang inang ita patola matanta on mangaligi na haram. Ulang ipatola suping on manangihon kata-kata na kotor. Ulang padiar ayah tanganta on umak manjama na diharamkon ni Allah. Jangan pernah kita biarkan anggota badan kita terjun ke perbuatan dosa, perbuatan maksiat. On ma so ita pabahat mandoa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. On ma so bahat-bahat ita ayah umak mangido, sanga songon dia so dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala ita. Ulang terjun kita ayah umak ke perbuatan do. Kemudian ayah umak, aha muse ma ayah umak na manjadi nangkin i so mangolu ate-ate? Na pertama, az-zuhdu fid dunya. Tolu penyebab so mate ate-ate ning Imam Ghazali, tolu penyebab so mangolu ate-ate. Na pertama ayah umak, az-zuhdu fid dunya. Aha di ayah, aha langa na mangoa inang? O, na patuliskon. Ima so dokonon tong umak, apalagi manulis godang-godang baen sasabotohon. Olo. Pala martungkot pe dabo umak, anggo ulat ni sainduk patungkot ngana mampan be. Sugari pula na tobang-tobang iba, ibuat ma tungkot niba sagodang ni batang pining. Malum. Jadi ulang segan-segan kita ayah umak, na muzakaroh do ita ayah umak on da. Muzakaroh. Na pertama ayah umak so mangolu ate-ate aha ma? Az-zuhdu fid dunya. Aha do na didokon zuhdu? Zahid, benci kepada dunia. Semenjak Allah jadikan ayah umak dunia, inda jungada ipandang Allah Ta'ala be. Na jolo ayah umak ketika Nabinta Isra Mi'raj. Ida ia ma anak boru na sangat tobang, na sangat bungkuk, na martungkot, apal bibirna sabariba, gincuna ama na rara, pake perhiasan golang, anting-anting gonjong lengkap sudena. Ya Muhammad, intazirni ya Muhammad. Painte jolo au Muhammad. On ngon kiri na pia-pia on. Painte Muhammad. Inda ialusi Nabinta ayah umak. Ya Muhammad, iboto ho do sanga ise na pia-pia on, ning malaikat Jibril. Inda uboto ya Jibrail. On ma da Muhammad parbandingan ni dunia. Sugari Muhammad, ialusi ho baya pio-pio ni ai, nangkan cinta ma umatmu tu dunia. Untung ma inda ialusi Nabinta ayah umak. Sedangkan ma ialusi Nabinta, leng cinta ita baya tu dunia, di. Leng cinta ita ayah umak tu dunia. Samampu-mampunta, angkon zahid kita ayah umak tu dunia on. Songon dia ma na didokon ayah umak zahid tu dunia on? Aha sajo karejo-karejo na bentuk dunia ayah umak, nangkon pola ita karejohon. Ita tinggalkon. Kita harus menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumbayangta i ayah umak, salah satu cara untuk membenci dunia. Marzikir kita, salah satu jalan untuk membenci dunia. Bergaul dengan orang-orang yang soleh, salah satu jalan untuk membenci dunia. Cuman mula margaul kita ayah umak, ise do donganta na pade, alak na warak-warak, alak na alim-alim, alak na parsumbayang. Songon dia carana, iligi sanga ise dongan nia. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu. Seseorang tidak perlu ditanya, tetapi pandanglah kawannya. Ise do dongan nia na biaso, na pargabus do dongan nia. Mala na pargabus dongan nia, aturanna ia pe umak baen na pargabus ma i. Pala ulama dongan nia, guru-guru dongan nia, ia pe aturanna baen na cinta ilmu ma ia. Berteman dengan seorang ulama, laksana bersemayam di taman bunga. Sekalipun kau tak dapat menyunting bunganya, yang pasti kau menikmati keharumannya. Betul dei, umak? Betul dei, baya, ya, pejabat, ipardongan ulama, iba pe iparburu alak ma i, dei. Dang ipardongan pargabus, iba pe ibarat alak ma i sibuang lapan. Betul do? Ima so ipardongan ayah umak. Jadi zahid nangkin terhadap dunia, zahid terhadap dunia. So maua nangkin ayah umak? So mangolu ate-ate niba. On angkon na mangolu do ate-ate dabo so ra masuk ilmu, torang ma udokon ayah umak. Anggo leng na mate do ate-atenta, songon dia pe umak, ise pe guruna dison, loja gurunta i mangajarkon na ngon podiumta on, inda ra be masuk baya, aso tentong ma mate ate-ate. Madung ma mate. Nauzubillah. Jadi songon dia pangoluna ayah umak, usahohon dikurangi ma ayah umak na mangojar dunia on. Palan-palan, anggo sekaligus memang na boratan do on baya, dei. On ma karejo na maol na mangolu on, mangantak na biaso. Untung ma biaso ho baya margabus lima noli sama nyogot. Anggo nga margabus te na buangon do ho. Ma marbiaso bayo i manipu sajo ari-ari on. Ma biaso ia manangko-nangko. Tu dia-dia pe naron umak na get manjala itangkohon do i karejo nia. Aha na tapabiaso ayah umak, on ma na maol na mangantakna di dunia ni Allah Ta'ala on. Makana ayah umak, ita latih palan-palan. Az-zuhdu fid dunya, benci kepada dunia. Na paduana aha dope penyebabna so mangolu ate-ate? Al-isytighal, artinya sibuk, ayah umak, bizikrillah. Sibuk Isibukkon diri niba mangingot Allah. Isibukkon mardalan ko umak mangingot Allah. Latih-latih ma ayah umak Asmaul Husna. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaiminu, ya Aziz. Ilatih Asmaul Husna. Mangalatih diri niba ayah umak, so senantiasa iba mangingot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-istighal, sibuk, bizikrillah, berzikir kepada Allah sambil manggule, sambil mardahan, sambil mangkohor. Betul do ma i? Ilatih mangajari dakdanak niba, latih mangajari suamimu, latih ayah umak mangajari istri, iajak dongan sabagas niba, iajak keluarga niba ayah umak, sama-sama mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya orang yang mengingat Allah yang akan selamat. On ma umak na paduana, penyebabna so mangolu ate-ate. Na pertama, az-zuhdu fid dunya. Na paduana, al-istighal bizikrillah. Kemudian na patoluna, wa suhbatu auliyaillah. Mardongan dot kekasih ni Allah. Mardongan dot kekasih ni Allah. Harana ayah umak, belum tentu sumbayangta on ditarimo Allah. Belum tentu inang puasonta i ditarimo Allah. Belum tentu bacaan Qur'anta i ditarimo Allah. Upareso inang di sada kitab. Ning ia ayah umak, diproses dope amal ni manusia on. Pitu noli umak di langit, satu kali di hadapan Allah. Piga noli? Jadina ayah umak lapan noli. Piga noli sudena? Lapan noli. Sumbayangta i, puasonta i, zikirta i, sadokahta i, diproses dope ayah umak on lapan noli. Ro ma inang malaikat hafazoh, on ma na idokon malaikat panjago. Ioban kalai ma inang, ioban kalai ma ayah pahalo ni sumbayangta on, ioban kalai ma ayah pahalo ni puasonta i, ioban kalai ma pahalo ni zikirta i. Tolap ma ayah umak di langit pertama. Rupana mangadong ma ia i sibaya para malaikat. Stop, ning malaikat on. Inda ami izinkon lewat ko mangoban amal ni bayo on. On amal ni si anu do na uoban ngon dunia, na degesan amal ibadah nia on, na degesan sumbayang nia on, na degesan puaso nia on, na degesan zakat nia on, na degesan haji nia on, na degesan umroh nia on. Jangan Anda lewat sebelum kami periksa, ning malaikat on ma baya ayah umak. Dipareso ma amal ibadahta on di langit pertama. Apabila inda dong cacat celana, apabila inda dong aibna, inda dong rusakna, inda dong sigana, insya Allah tombus ma pahalo ni sumbayang on tu langit na paduana. Aha ma ayah umak cacatna di langit pertama? Ipareso ma amal ni bayo on, ipareso ma sumbayang ni anak boru on. Apabila sumbayang ia saumur hidup nia, puaso ia saumur hidup nia, mambaca Quran inda mantak, marzikir martahlil inda mantak. Tai anggo adong panyakitna ayah umak, tidak tembus di langit pertama pe ayah umak. Aha panyakitna ayah umak? Panyakit ni halak na on ayah umak, na aha ma nangkin i, na maramal ibadah, na maramal ibadah umak. Panyakit na pertama, diperkuda oleh hawa. Marbeda do umak hawa dot nafsu. Mala adong keinginanta on hawa ma gorarna. On ma so na jolo, dung tercipta istri ni Adam igorar ia ma Hawa. Na malo ma hubaya Adam manggorar, ndada borumi, igorar ko Hawa. Hawa artinya keinginan. Jadi amuda daboru do na paling bahat keinginanna ngon ami alak lai on. Adaboru do na sangat keinginanna. Ida ho bagas ni alak na baru, por hamu bagas na baru. Iarsak ho alak lai i. Ita lang ayah si Ucok Andigan dope so tarpajongjong hita bagas, ningia ma. Adong karosi ni alak, masuk rumah sakit ma ia. Manabusi kulkas halak, matondik ia. Alak do na adong lamarina, mansit boltok ia. On ma umak panyakit bingka-bingka. Amalkon na iajarkon ni Rasulullah i, so ulang ro panyakit bingka-bingkamu. Aha do jadi amalanna ayah umak? Mau singgung mon di peringatan maulidta i. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. Ya Allah, ya Tuhanku, inda dong artina kehidupan dunia on selain kehidupan akhirat. Insya Allah, mago me sifat dingka-dingka. Mago me sifat cemburu. Jungada do iamalkon kamu ma. Oca aso. On do amalanna umak e. Pala nida alak kayo, deges, bahat motor nia, bolak harto nia, manyalaksak dongan tu balik-balikan, batasna pe nga iboto ia be sanga dia na tu dia. So ulang iboro amu. Bagasmu na menek buruk dingding gogat taruh padang na itungkolan do. Ia bagas nia 10 tingkat do ma i sampingmi. So ulang iboro amu songon dia do ma. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. Ya Allah, ya Tuhanku, inda dong artina kehidupan dunia on selain kehidupan akhirat. Rupana bayangan iamalkonmu saonang naon di. Ida hoa inang golang ni anak boru 100 ame. So ulang iboro amu on ma bacaon. Ida ho anting-anting nia godang-godang do ma. On ma inang amalkon so ulang ro sifat cemburumu. Ida ho ganteng alak lai ni anak boru, on ma amalkon so ulang cemburu. Andigan do babaya so dapot au alak lai na songon nian nia buse. Aha nangkin inang? اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. Harana ita umak masih di sekitar bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran ni Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Otik bahanna ayah umak, aha na iamalkon ni nabinta i ayah umak, ita pake ma ayah umak. Tando na cinta ita tu Rasulullah. الرجل، المرء مع من أحب. Seseorang itu beserta apa yang ia cintai. Cinta do ita ayah umak tu nabinta? Cinta do ita tu Rasulullah? Anggo songon i, anggo na botul ita ayah umak cinta tu Rasulullah, aha ning ia? من ادعى حب النبي من غير اتباع السنة فهو كذاب. Ise alak na mangaku cinta tu Nabi, tai na so ra do ia mangobankon sunnah nai, فهو كذاب, maka itu adalah penipuan. Nabinta ayah umak masuk tu sada bagas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibuka nampuna bagas umak pintu. Minggir do nabinta i. Inda ra ia pas jongjong i tonga pintu i. Jadi mulai ibuka nampuna bagas umak martamu ita tu bagas ni alak, ulang ko pas i tontang ni pintu i. Aso, so ulang nida aha na marsolotan, na marapitan, na margantungan i bagas nia i. Na i muse ma non caritoonkonmu tu tapian an. Asing ma jolo katai, idaon ni langa baya na deges bagas ni alak si anu i tile. Na situtuan do langa rupa baya i bagasan. Ya. I muse ma non caritoonkon nia. I ma so minggir kita ayah umak, ulang pas i tontang pintu. So ulang tarida aha na dong di bagas nia i. Ye. Songon i ma ibaen Rasulullah ayah umak. Diajarkon ia sanga songon dia umak tu suami, diajarkon ia tu istri. Marsopan ko tu alak laimu, martutur ko. Na ita bege umak e. Ulang ai lehen ia balanjomu pangido. On ma kewajiban di orang tua na pertama, memberi nafkah. Tai sugari napakahna on ayah umak, ulang ngon na haram, ngon na halal. Ngon na halal. Na bahatan ni alak lai gara-gara paturut istri nia, rela ia umak manangko-nangko. Ia na cintaan tu daboru nia. Anggo adong naron epeng ngana on na pamangan baya. Ngana i pardahankon ni daboru i. Ngana ra adaboru i be manyapsap pakean nia. Na jais do ma. Get idorap ia adaboru nai na parjolo do ia baya on na jingkang. Rupana nga bekas parkarate dadaboru. Adapun nangkin umak e. اللهم لا عيش. Ya Allah, inda dong arti ni kehidupan dunia on selain kehidupan akhirat. Inda binna sala babaya ayah umak kayuta. Jeges, degesan ma ita kayo pada miskin. Nabinta ayah umak, datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, por do rohamu buka ulehen di ho kunci perbendaharaan." So dapot ko kayoan i. Aha do baya jawab ni nabinta? اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. Ya Allah, ya Tuhanku, pangolu ma au miskin, pamate au dalam keadaan miskin, kumpulkon au sandigan sarombongan dot alak-alak na miskin. Inda porlu ani na linta kayo. Aso, harana alak na miskin homa parjolo masuk tu surgo. Tai bo pe songon i ulang doahkon bau masuk manjadi miskin bo. Sedangkan bayang ai tadoahkon miskin malarat do je. Ya Allah, ya Tuhanku, baen ma au alak na miskin. Inda do, inda songon i doahna de ges. Anggo bisa kayo hita ayah umak, so bisa hita mambantu alak na miskin, so bisa hita mambangun musojid, so bisa hita mambangun jambatan, madrasah, mambantu anak-anak yatim, manolong alak na susah, painjami alak, pautangi alak. On ma gunana kayo hita ayah umak. Jadi nabinta, ya Allah ya Tuhanku, baen ma au alak na miskin. Pangolu au miskin. Pamate au dalam keadaan miskin. Kumpulkon au sarombongan dot alak-alak na miskin. Jadi kembali hita ayah umak nangkin tu caritonta i. Di langit pertama diproses ma amal ibadah on. Ketika adong na pertama balana aha nangkin umak? Aha nangkin burburna ayah umak? Memperturutkan hawa, keinginan. Na paduana memperturutkan nafsu. Pantang kerendahan, pantang kekurangan. Na patoluna ayah umak memperturutkan setan. Na paopatna ayah umak diperbudak oleh kejahatan. On ma na opat on dipareso di langit pertama. Jangan coba-coba bawa amalnya. Inda ami izinkon, ning malaikat on boto ayah umak. Bope bangga ho mangoban amal ni bayo on, bope jop rohamu paida-ida amal ni anak boru on, inda angkan na bisa on lewat tu langit na paduana. Songon dia do ma, ipaulak ma amal ibadahta on, itimbungkon ma tu muko ni alak nai. Songon dia do ma ibaen, timbungkon hamu tu muko ni anak boru i, timbungkon hamu tu muko ni bayo i. On ma langa lupa ayah umak, bahat do manusia on na sumbayang jalan terus, tai mun magolap muko nia. Rupa inda sah sumbayangta i ayah umak. Inda sah baya puasonta i. Inda sah bacaan Qur'anta i. On umak pandokon ni sadon di kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali yang dipetiknya dari Ibnul Mubarak. Ibnul Mubarak mendengar daripada Muaz, sahabat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diproses ni ayah umak amal ni manusia on sebanyak delapan kali. Na pertama nangkin ayah umak, apabila inda dong panyakit aha nangkin, memperturutkan hawa. Inda dong memperturutkan nafsu. Inda dong memperturutkan setan. Inda dong memperturutkan kejahatan. Maka diarak ma amalnia on. Dohot ma umak malaikat di langit pertama. Ioban kalai ma baya amal ni manusia on sampe tolap tu langit na paduana. Godang lomo roha ni alai mangobanna. Songon na manogu-nogu daganak ma ibaen kalai. Holong roha ni alai, ulang nangkan targompang, ulang nangkan silat, ulang nangkan magaris, ulang nangkan idoit rongit. Ijago alai ma amal ni manusia on ayah umak sampe tolap tu langit na paduana. Sampe ma ayah umak tu langit na paduana. Marsubu se ma dot malaikat-malaikat panjago. Bope deges ida ho amal ni bayo on. Bope torang ida ho amal ni anak boru on. Anggo nga jolo ami pareso inda tolap ioban ko tu langit na patoluna. Anggo nga jolo ami sensor amal nia on, ami periksa, inda ami izinkon ioban ko tolap tu langit na patoluna. Tolap ma umak tu langit na paduana, adong muse ma cacatna. Aha ma umak cacatna di langit na paduana? Yang pertama inang on ma na margoar rakus. Congo, tama, loba, na dung cukup do isia, leng angkon isia dongan puna. Rakus do meda boti. Aha panyakitna di langit na paduana? Rakus, loba, tama, aha dope nangkin ayah umak? Banyak makan, banyak tidur, pala martamba harto nia sonang roha nia, pala mago barang nia nga tarpodom ia tolu poken. I umak ben na dung dapot ia ma panyakit na onan. Rakus, loba, tama, banyak makan, banyak tidur. Apabila martamba harto nia, na sonangan roha nia. Apabila urak harto nia, susah parasaan nia. Maka inda angkan sampe amal niba on ayah umak tu langit na patoluna. Tapi apabila bersih ayah umak amal niba on, inda dong cacat celana, inda alak nai inda rakus, inda loba alak naon, inda tamak ia ayah umak, inda bahat mangan ia, inda bahat modom ia, dan ia ayah umak inda pola sonang sun dia jabat ilala ia, andaikan pe umak martamba harto nia, mabahat pandapotan nia i Sabaan, panen ia, saonang naon 100 kaleng, on alhamdulillah martamba manjadi 110 kaleng, leng biaso soni umak parasaan nia. On ma na idokon akhilas. Aha goarna? Harana na idokon ikhlas ayah umak, istiwaul madah wa zam, kata Zunnun Al-Misri, sama antara pujian dan cacian. Ipuji alak pe ntong inda jabat kombang sibukmu. Icaci alak pe ntong ayah umak inda jabat minder ko. On kadang-kadang ipuji alak baen malona ia bahang, na so dong pe waktu maget bahang sajo ia. Pe ulang naron igorai alak sotik ada be, mantak ia tukang bahang, mantak ia sumbayang, mantak ia marsadoka, berarti inda ikhlas. Berarti inda ikhlas. Jadi ningot do nangkin umak, aha nai, panyakit nai, aha nangkin i, rakus, tomak, banyak makan, banyak tidur. Apabila sunyi alak nai inda dong panyakit nia umak, panyakit di langit na paduana on, jop ma roa ni malaikat on. Ioban kalai ma baya amalta i, ioban kalai ma baya sumbayangta i, ioban kalai ma pahalo ni zikirta i tu langit na patoluna. Tolap buse ma inang tu langit na patoluna, ipareso buse ma inang amal ibadah on. Jangan coba-coba lewat. Kami adalah malaikat apa so yang ditugaskan Allah Ta'ala untuk memeriksa amal orang yang kamu bawa ini. Inda marimbar sanga ise alak na alak lai jadi dadaboru jadi ayah umak. Tolap di langit na patoluna, ipareso ma sanga dong panyakit nia, on ma pemarah. Aha? Oh, mana pangamuk? Sotik-sotik mangamuk, sotik-sotik materbang udon. Ulang terlambat indahan so masak ko umak e, piring terbang, periuk melayang. Inda na tanggung, ibumba mia ma ho. Ibaen na pangamuk na di ayah umak. Ima so na minta. La taghodob. Jangan engkau marah. On do. Harana pemarah on ayah umak, ngon dia do on asalna on? Ngon setan. Setan on asalna ngon api. Untuk memadamkan api, yang lebih tepat adalah air. Makana mula get mangamuk, manjawe kita. Pala jongjong ko umak na mangamuk i, juk ko aturanna marpalan i. Mang manjawe ko, jongjong ko inda marpalan, juk ko inda juo marpalan. Pabulung. Baik, begitu. Oh, songon i do umak menghilangkan amarah. Kadang-kadang kalah anakmu inda lulus di SD-an, mangamuk-amuk ko i bagas. Ma on gusari daganak on di sikolaan, igusari ho buse dope baya umak tu bagas. Ilehen do harapan, sobar ko ayah. Sobar ko, kita marnasi goreng tu Panyabungan. Sobar ko ayah, kita marlao-lao tu Bukittinggi. Sobar ko, so ibaen ko tu Panatapan. So kita tokinnai tu Bali. Ilehen hiburan ayah umak. On na bahatan sifat pemarah on. Au pe da umak na pangamukan au i. Na pangamukan. Jotjot do hudokon ayah umak di daganak. He nak, tujuan saya datang kemari bukan untuk mengajarimu nak, tapi mengajari diri saya sendiri nak. Harana au na bahatan sifat-sifat na buruk di au amang. Au na kotoran ate-atengku amang. Au na pangamukan au amang. Na parbilasan au. Na sombongan au. Na ria sajo do karejongku amang. I do so ro au ari-ari baya tuson. Paias ate-atengku do. Jadi ita pe umak i do niatta tuson da. Paias ate ha? Paias ate-ate. Ima ipangidohon tu Allah Ta'ala ayah umak. Tuhan, tolonglah hamba-Mu, imu, dari derita sengsara, harana fitnahan durjana. Tolong ma paias rohana lupa, isikon ma iman, tanomkon takwa, ulang be mamitnah mangadu domba, cukup ma au korban pertama. On ma maradu ayah dohot umak sidang pangajian na terhormat. Ita ngajan au nokonok kita ayah umak mangaji. Sabotulna tolong ni Allah Ta'ala do on ayah umak. Harana au kehe marhajat koum-koumta on pe na baru sampe dope au ayah umak. Lobi lewat ngon Simpang Gambir ima ngon lancar. Na baru sambil pe mangaji au disi na borngin. On ma, te marhajat koum goumta. Mangido tolong ma jolo ayah, saborngin pe dabo ningia. Nga mungkin antong dua borngin di. Saborngin pe dabo ayah. Oh, ion ni umak-umak i angkon ayah do. Ion ni ayah-ayah i angkon ayah do. I mantong pula ayah-ayah umak lain ion, ia umak-umak lain ion. Nanti, au pula uida ayah-ayah ke tu lopo i lehen roti goreng nga cocok tu sia. Ijala ia be boto baya kue aha. Inang-inang. Abang-abang na ide jala ia dapat gitu. Ilehen ma i naron roti, ilehen parjakan i naron aha. Kue, inda cocok lala. Inda dong lang inang-inang. Ma marbeda seleranta umak ngon daganak. Ima da maksudna. Ma marbeda ma umak seleranta ngon daganak. Dia na tabo atia daganak i bayangan na tabo be sonari. Dia na jop di rohanta atia daganak inda jop be sonari. On ma so bahat manusia i, madung tobang inda dong irputna. Inda dong ilana, dia na tagi ni daganak, ima na tagi ilala ia. Olo. Pantas ma tong ilala holing asik dope ia marlagu-lagu India na tobang ma ia, 75 satonga taon ma. La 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 la, ninna sajo ma. Ru ru ru, sa la la la. Dil ne ye kaha hai dil se. On ma na tagi ilala. Ibu bapak na dirahmati ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma langit patigana nangkin umak? Langit patoluna. Aha ma panyakit na di langit na patoluna? Pemarah, pembengis, pendendam, menikam dari belakang, suka menyebarkan fitnah. Aha? Fitnah. Anggo na tobang-tobang na bo fitnah, di ningan tu. Ida bo baya fitnah ni alak de tu au, ninna sajo. Mandokon fitnah pe nga malo ia. Umget margambar pe au umak, nga malo ia mandokonna. Man au jolo sandotek mandok ninna nga malo. Au jolo sampatik, ninna sajo. Kalau sedongan dari TV, ai pado anak ia TV. Ujo, bunuh TV ini ya. Dia terbunuh ina mate kinande. Anggo da, na karu ma tong baya na tobang-tobang on. Na karu ma da baya na tobang-tobang on ro ayah umak de. Jadi penikam dari belakang. On ma umak. Apabila bersih umak, alak nai inda pemarah, alak nai inda tukang fitnah, alak nai inda menikam dari belakang. Salamat ma baya umak amal nia on, insya Allah lalu ma tu langit na paopatna. Ioban ma baya amal on, marjop ni roha ma malaikat di langit pertama, songon i ihutkon langit na paduana, songon i ayah umak dot ma na adong di langit na patoluna. Mun marami malaikat, makin rami, makin rami. Diantar kalai ma baya, ijago alai ma amal on. Songon dia umak na mangoban boru tu tapian. I payungan. Ulang-ulang ona ari las, ijago botul-botul, i gondangan, i tortoran, main ma gordang sambilan, pencak silat, ioban ma iudurkon tu tapian, ipatuaek na so get tuaek pe. Mana songon i do? Ipatuaek na so get tuaek. Inda na ipatuaek. Ipasang buse dope laguna. Ibaen buse ma ayah umak lah. Ilagu-laguan. Tinggal ma da ho, apancur paririan. Tinggal ma da ho, abatu marpamiri. Oh, sajo ma. Benjop na ro umak mangida mempelai on. Ioban ma tu langit na paopat. Stop! Anggo nga jolo ami pareso amal nia on, ulang lewatkon kamu ngon langit na paopatna on. Rupana malaikat di langit pertama, langit paduana, langit patoluna, madung na sangat jop ayah umak roa ni alai. Mun matorang mantong baya amal on, harana ma salamat di langit pertama, madung salamat di langit paduana, madung salamat ayah umak di langit na patoluna. On akan menembus langit keempat, ipareso ma isi umak sanga adong do cacatna. Aha ma cacatna ayah umak di langit na paopatna? On ma na margorar dongki. On ma na istilahkon di Mandailing tungging. Tandai ho do umak tungging. Dongki. Adong parabola ni alak i Jujari, so batas nangkon adong kami na manonton. Tungging do gorarna i. Dongki ayah umak. Ima da na margorar istilahna di Mandailing tungging. Mala kayo alak ulang dongki ho umak tu sia. Madung? Mala na baru baju ni alak ulang ko mandongki, ulang ko hasad. Por rohamu so mela nikmati ngon bayo i. Por rohamu so mela nikmati ngon anak boru i. Ganteng alak lain ia, idoakkon ko so mate alak lain ia. Baen nga giot bayo i dio. Tungging do golar ni i. Baen adong motor ni alak, idoakkon ko sugari baya tar aha ma naron, marbalik motor nia i ningmu, dongki do golar ni i. Mabahat pandapotan ni alak, malapu jagal ni alak, ibaen ko kotoran disi so lang adong alak na ro manabusi, tungging do golar ni i. Igaji ho bayo, ibayar ko di anak boru, so ra ia mangaraso anak boru an, so ra ia mangarasa bayo i, tungging do golar ni i. On ma umak panyakitna di langit na paopatna, ipareso ma ayah umak. Apabila alak nai adong sifat dongki nia, artina ayah umak, busuk hati. Busuk hati, kotor ayah umak ate-ate. Sadia bahat pe ayah umak amal ibadahta. Ratusan tahun kita ayah umak sumbayang. Anggo leng na manyimpan dongki do ayah umak di ate-ate, inda itarimo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangankan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inda tombus amalta on ayah umak di langit. Ma ita bege ba ayah umak. On da, so rap ita boto umak ete, so rap mangarti ita, so paham ita, so ita jago panyakit-panyakit na dimaksud nia on. Harana on ma na mauli umak mambuang nangon ate-atenta. Ita ingot do na jolo umak kisah ni Abu Johol, Abu Lahab. Songon dia pe pangajarina ibaen Nabinta Muhammad, tentong ma dasarna dongki kina nia. Sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Iajari ho pe jadi Muhammad, apalagi inda iajari ho, na sonangkan na adong dei parubahan di alai. Iajaran pe nga ra masuk, apalagi mantong na so iajaran de. Idokon pe tusia na denggan i inda ra masuk. Iajaran daganak sumbayang, iontang sumbayang, inda dong be anakta pomparna tanaman na idokon. Inda be, hape do mantong baya guru ni alai de umak. Dunia sekarang ayah umak di ujung jari. Aha kejadian di luar negeri, ma ita boto, ma ita ida sonnari, on ma di daerahta on, di kampungta on, di tempatta on. On ma ayah umak, canggihna teknologi di akhir zaman on. On ma so lale ita sude umak na mardunia on. Lale ita baya na Islam on, marguru tu hape do ma alak on. Marsapa tu hape do ma. Aha na porlu, isi sajo do ma umak iligi. Aha sajo na porlu. On ma so bahat na sega, bahat na selingkuh, bahat ayah-ayah na paduaon, bahat umak-umak na get kawin sakali nai, gara-gara ni hape. Aso alak lain bisa paduaon ning roa nia, au pe angkon bisa ning roa nia muse. On ma maradu ayah sidang pengajian na terhormat. Apabila umak selamat di langit na paopatna, salose tolap ma umak tu langit na palimana. Ro muse mon para malaikat, jongjong ma alai umak di pintu langit palimana. Ami do on para malaikat. Ami mangoban amal ni si anu, madung salamat mon langit pertama sampe tu langit na paopatna. Godang harapan nami anso amu dohot mangakui amal nia on. Inda ra dope ami mangakuina, anggo nga parjolo ami pareso. Ipareso muse ma umak di langit na palimana. Rupana adong sifat ni bayo on, sifat rububiyah. Aha do i rububiyah? Sifat ketuhanan. Aha langa sifat ni Tuhan? Ujub, sombong, takabur. Ida bo sifat ni Allah de umak, ima so haram ita pake. Ipake ntong baya na so pakean niba, loba do ida bo tarida te umak i. Ipake ho pakean ni ayah i, nga salah sangko dongan i. Nah, ro ayah ho dipake ia muse songko. Idia langa umak nai, ning halak muse i do pohan. Rupana ia do ayahna. On ma da maradu ayah dohot umak, ulang ipake na so pakean niba. Sombong pakean ni Allah, takabur pakean ni Allah, ujub, sum'ah pakean ni Allah Ta'ala do on ayah umak. Jadi ro bayo on, ipake ia ma da pakean ni Allah Ta'ala, ima so igorar sifat rububiyah. Sifat ketuhan. Bope deges ning hamu amal ni bayo on. Anggo bayo on na maramal on, parnidaan muyu do on na deges. Sabotulna na ipake nia do sifat ujub. Na pertama ima ujub. Aha do na didokon ujub? Hah? Heran terhadap diri sendiri. Heran ia tu sumbayang nia i. Na hebat ma dongan baya nangkin sumbayangki. Alhamdulillah, paten do ma ubaen. Na hebat ma dongan sikiki nangkin. Ladu au dongan 5.000 noli. Hera nia ayah umak tu diri nia. Dung marsadokah ia, marimpak ia. Hera nia tu sadokah nia on. Syukur ma da. Mudah-mudahan na bahat do na marimpak di kampung on, au ma baya na bahatna. Hera nia tu amal nia. Hera nia tu perbuatan nia. Aha gorarna? Ujub. Heran terhadap diri sendiri. Termasuk on umak panyakit hati. Kemudian sum'ah itu termasuk. Aha na didokon sum'ah? Memperdengar-dengarkan amalan. Au na borngin i mangaladu au ma sumbayang sunat 100 rakaat. Hosa dia lalu on. Au na borngin i nang tarbaca au ma Al-Quran, sakali juguk lima juz. Ho, jabat-jabat do piga juz de lalu ho sakali juguk, sakali mambaca Quran. Au baya sajuz ma ia, i pe baya na payah ni ulala. Ning dongan nia i mantong. Bangga ma ilala ia umak, ternyata hebatan dope au langa pado ho ning roa nia. On sum'ah do gorarna umak, memperdengar-dengarkan amalan. Nangkon sai ipabotohon aha na masa na muba di bagas niba. On na olo pe roa ni alak lai mudio, i sajo ma caritohononkonmu tu tapian an. I kan rahasia dalam negeri de. Nda dokon-dokon i jago, sonon-sonon ibaen abangmu tu au taruna santing mentong bayan, nia sajo. Aha ma gunana idokon-dokon ko, jatjatmu de na idokonmi. Aibmu de na idokon-dokonmi. On ma umak, aha pe umak na masa na muba, nangkon sugari iboto alak, ke? Nangkon iboto-boto alak. Jadi umak, apabila bersih amal di bayo on, inda adong sifat ketuhanan. Tolap ma inang tu langit na paonomna. Tolap tu langit na paonomna, harana abis ma umak waktunta. Aha ma umak di langit na paonomna? On ma tulul amal. Panjang angan-angan. I pe dabo umak manghancurkon amal ibadah tadi. Manghancurkon amal ibadah. Marbeda do ayah umak cita-cita dohot angan-angan. Anggo na so kira-kira tarcapai, angan-angan de gorarna. Sondia do ma baya roa so bisa au ma abang ning ia. Sondia do ma baya so tartabusi au helikopter ning ia. Dung kareta angin pe nga tartabusi ia. Sondia do ma baya so tartabusi ami Mercedes sugari ipajang i alaman on bo. Oh, na hebat on ning roa nia sajo ma. Alak pe nga na barani pe macam-macam tu ita on ning roa nia sajo. Sedangkan umak mangan pe baya na borat do. Anggo na kira-kira tarcapai do tong inda masalah iangan-angankon umak de. On na so laklak dapot do i sajo ma pikironkon nia. Nga tarpodom ia sasamborngin. Manyintuk do ma ia. Bensin na kayuan ni alak. Manyintuk do ma ia. Gara-gara alak do adong bajuna na baru. On umak manjadi perusak amal. On ma na margorar tulul. Pala salamat amal nia on, tolap ma inang tu langit na paonomna. Mun matorang ma baya amal ibadah ni bayo on, sampe ma inang tu langit na papituna, ipareso ma umak na terakhir. Aha ma di langit na papituna, adong disi panyakitna, al-jalil atau lalai. Lah, i ma so inda tola ita umak lale na sumbayang. Akhirna inda lale ia ayah umak dison. Maua ma? Ipajonok ma ayah umak. Marsisorahkon ma sude malaikat na bahat on. Mulai ma langit pertama sampe tu langit na papituna. Ya Rabbana, sujud ma para malaikat on. Ya Allah, ya Tuhan nami, maamioban ma baya amal ibadah ni si anu, ya Allah. Na degesan baya amal ni hambomon. Ama na deges, ama na torang, ya Allah. Madung ami pareso ma, ya Allah, inda na adong baya cacat ni amal nia on. Ngon langit pertama sampe tu langit na papituna on. Na degesan baya na torangan amal nia on. Mangido tolong hami, ya Allah. Tarimo ma baya amal ni anak boru on. Tarimo ma baya amal ni bayo on. Mangkuling ma Allah Ta'ala. Kamu kan hanya tahu yang zohir, sementara saya tahu yang batin. Amu lampak de na idamuyu, anggo isina au de na mambotona. Bope ning kamu malaikatku na deges amal ni anak boru on. Anggapanmuyu, penilaianmuyu na dung sah amal ni anak boru on, na dung sah sumbayang nia on, na dung sah puaso nia on, na dung deges haji nia on dohot umroh nia on. Tai so iboto amu baya malaikatku, na so labo do on amal nia on. Harana ia na haji i na so ikhlas do. Harana ia na umroh i inda na ikhlas. Harana ia na sumbayang i sotik pe na so ikhlas do ia. Maramal ia inda na gara-garangku. Timbungkon kamu amal nia on, inda tartarimo au on ning Allah Ta'ala. On ma da ayah umak, so marpikir kita. Ima so kunci ni amal ibadah sude ayah umak. Ikhlas. Aha? Ikhlas hita ayah umak na mangaji on. Bope da bope ayah umak inda 100 persen dope ikhlasta. Pinomat 50 persen. Bope non tingkatkon manjadi 60 persen. Sampe terus manjadi 70 persen. Sampe dapot hita ayah umak ikhlas muqarrabin. Sotik pe inda dong be ingatanta tu makhluk on selain Allah Ta'ala do ma ayah umak sude. Jadi ibu bapak na dirahmati Allah, ari pe umak ndang madung ginjang, matolap waktu, tarsaon ma jolo umak pertemuanta. Mudah-mudahan berkah nian ayah umak di pangajianta on. Adong ison nangkin uida na mangido tolong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, pangido tolong ansoran hita doahkon jolo jamaahta na urang sehat. Margorar Mai Rosna Batubara, ansut Ibu Sumehat. Kemudian adong dison Cinta Marina. Oh, na Cinta Marina rupa, inda Cinta Maraya, te. Cinta Marina lagi sakit kakinya. Tolong ma Bapak, ansoran hita doahkon, anso cepat malum. Harana madung lolot ma Bapak. Jadi isasanya on adong keluhanna, bope na mancit ulu, na mancit pat, na barohon, baro bosi, baro pege, baro ulok. Inda marimbar sanga aha. On ison ma hita sanga mangido tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan alak na marpanyakit, tibu disembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alak na sempit dilapangkon Allah, alak na urang ikhlas dibaen Allah manjadi alak na paling ikhlas, na ikhlas. Alak na so sadar dilehen Allah, dititipkon Allah tu sia kasadaran. Alak na so dong parubahan, bope madung martaon-taon mangaji, mudah-mudahan borkat ni pertemuanta on ayah umak, magodang aek maruba pasir, maruba semakin baik kita tu jolo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rap-rap hita doahkon ma ayah umak, hita tutup ma pangajianta on. Aha do adi doa ni na manutup pangajian? Allahumma inna istauda'naka ma qara'nahu, ma ta'allamnahu, ma wajadnahu, ma sami'nahu, fardudhu ilaina inda hajatina ilaih. On ma sugari doata umak, pala salose mangaji. Ya Allah, ya Tuhan nami, ami pasahat ma jolo dio na dapot kami on. Ami pasahat ma jolo dio na ami bege on, ami pasahat ma jolo dio na ami catat on. Ami pasahat ma jolo dio ya Allah, na ami palajari on. Tapi ba ya Allah, di saat ami porlu on, paulak do di ami ya Allah. Ima artina umak. Oke, mandoa ma hita ayah umak. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العليا وبكلماتك التامات وبحرمة نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن ترحمنا وتحفظنا وتعافينا من بلائك يا دافع البلايا يا مفرج الهم يا كاشف الغم. اكشف عنا ما كتب علينا في هذه السنة من هم أو غم إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا من خيار أمة محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا من أهل شفاعته يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا يا الله من الرياء والعجب والحسد والكبر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اجعل جمعنا يا الله جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ومحفوظا ومبرورا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وملاذنا ومولانا محمد. تقبل الله منكم. والله الموفق إلى أقوم الطريق. بالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.